Wel, croeso a diolch am ddod. Mae'n bleser i fod yma heno gyda'r dysgwyr y sir. Felly, heb wastraffu amser, dewch i ni'r dechrau'r noson. Croeso i'r dysgwyr. Helo, Harriet Bowen ydw I, a ches I fy ngeni yn Abertawe. Dwi'n 23 oed ac yn gweithio yn ysbyty Singleton. Dechreuais I ddysgu Cymraeg yn 2014 a dwi'n mwynhau yn fawr iawn. Diolch, Harriet. Beth amdano ti, Imogen? Wel, rydw I wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 5 mlynedd nawr. Ces i'n ngeni yn Lerpwl, ond mae teulu wedi symud i Aberystwyth. Rydw i'n 19 oed a hoffwn I fod yn Rugil. Diolch, Imogen, ac yn olaf, Maria. Shwmae, fy enw I ydy Maria. Ces i'n geni yn Vietnam. Dwi'n 21 oed ac yn hapus iawn fy mod i'n byw yng Nghymru ac yn gallu dysgu Cymraeg. Dechreuais I ddysgu yn 2015. Reit, dyna'r tri sydd wedi penderfynu I ddysgu Cymraeg. Pam? Dyma'r her. Mae 3 digeiliad yr un gyda nhw I ateb y cwestiwn pam ydych chi wedi dewis I dysgu Cymraeg. Mae'r cloc yn tician, felly Harriet, mae'r 3 digeiliad yn dechrau nawr. Wel, yn gyntaf, dwi'n gweithio mewn ysbyty ac mae llawer o bobl yn siarad Cymraeg yno, y staff a'r cleifion. Roeddwn I eisiau siarad Cymraeg gyda nhw. Mae siarad Cymraeg wedi helpu yn fy swydd yn bendant. Dwi'n chwarae rygbi hefyd ac mae pawb yn y clwb yn siarad Cymraeg. Roedd pawb yn siarad Saesneg gyda fi, roedd yn drist, ond nawr rydyn ni gyd yn siarad Cymraeg. Rydw i'n hoffi dysgu pethau newydd ac mae llawer o fy ffrindiau yn siarad Cymraeg. Hefyd mae babi bach gyda fi nawr o'r enw Seren. Mae hi'n 17 mis oed a rydyn ni eisiau siarad Cymraeg gyda hi. Bydd hi'n mynd I ysgol Gymraeg a rydw I eisiau gallu helpu gyda gwaith cartref. Hefyd, hoffwn ni helpu yn yr ysgol yn y dyfodol. Wedyn, mae dysgu Cymraeg yn sgil ac yn gyfle I. Sori Imogen, mae'r 3 digeiliad wedi dod I ben. Felly Maria, mae dy 3 digeiliad yn dechrau nawr. Symudais I Gymru yn 2010. Roeddwn I mewn gwlad newydd, felly roeddwn I eisiau bod yn rhan o wlad. Dwi wedi mwynhau dysgu am hanes Cymru a dwi wedi mwynhau teithio o gwmpas Cymru, yn enwedig dringo'r Wyddfa a gwyliau gemau rygbi yn Stadiwm y Principality. Cymraeg ydy iaith Cymru. Yn fy marn I, ddylech chi ddysgu iaith eich wlad. Wel, dyna ni. Rydych chi wedi clywed y dair, ond beth ydy eich barn chi?